Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче паян премьера. Ҫак самантра унта Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Мунча кунӗ» спектакль пырать. Пьеса авторӗ тата режиссерӗ куракансене пӗчченлӗх пирки шухӑшласа пӑхма чӗнеҫҫӗ. «Мунча кунӗ» спектакльти ӗҫ-пуҫ паянхи чӑваш ялӗнче пулса иртет. Икӗ ывӑлӗ ҫемье ҫавӑрса хулара тӗпленнӗ. Амӑшӗ ялта пӗчченех тӑрса юлнӑ. Халӗ вӗсем яла канма килнӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе савӑнса пурӑнмалла пек. Анчах кашнинех пӗчченлӗх туйӑмӗ асаплантарать. Ҫамрӑккине те, ваттине те юратупа тимлӗх ҫитмест. Ку пӗчченлӗх пирки спектакль. Ватӑ ҫын-и, ҫамрӑк ҫын-и, юнашарах ушкӑнпа пурӑнать-и, пӗрех чунӗнче пӗчченлӗх пур. Ҫав пӗчченлӗхне тӗпчесе пӑхма тӑрӑшатпӑр эпир кунта. Ҫав пӗчченлӗхрен тухасчӗ, мӗнле те пулин пӗчченлӗх картинчен тухса уҫӑ кӑмӑла ҫитесчӗ, пурнӑҫа юратасчӗ. Вӗсем пурте малтанхиллех пӗр-пӗрне ӑнланса юратса пурӑннӑ пулсан, тен, урӑхла пулса тухӗччӗ. Икӗ ӑру хушшинчи ҫыхӑну татӑлма ӗлкӗрнӗ иккен. Амӑшӗ ывӑлӗсемшӗн чӑрмав пулса ӗлкӗрнӗ. Вӗсем ҫакна ӑнланаҫҫӗ, анчах та вӑхӑта каялла тавӑрма ҫук. Хулара пурӑнакансем мунча хутса кӗресшӗн. Тутлӑ милӗк, вӗри пӑс кӗлеткене тасатӗ-ха, чуна мӗнпе ҫӗнетмелле? Ялтан чӑваш ялӗ пушанса пырать, пушанса пырать. Ку чӑнахах ҫавӑн пек. Ытларах ваттисем юлаҫҫӗ унта, ачи-пӑчисем сайра хутра ҫеҫ килеҫҫӗ. Ҫав ырату пирки те кунта. Паян театра ҫитейменнисем «Мунча кунӗ» спектакле ыран ноябрӗн 30-мӗшӗнче курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.